Saya akan mempersiapkan alat-alat yang akan dibutuhkan untuk tindakan latih napas dalam dan batuk efektif. Yang pertama ada gelas untuk air minum hangat, ada bengkok, ada kom tempat sekret, ada hand sanitizer, ada handspoon, ada tisu, ada stetoskop, dan juga ada perlang. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Benar dengan Ibu Umi. Perkenalkan, saya perawat Arafah. Di sini saya dinas dari jam 7 pagi sampai jam 2 siang. Katanya Ibu mengalami sesak napas, betul? Betul. Oh gitu. Baik, kalau begitu saya akan melakukan tindakan latihan nafas dalam dan batuk efektif. Tujuannya untuk mengeluarkan sekret yang ada pada Ibu. Waktunya kurang lebih 10 menit. Tempatnya di sini. Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Baik, kalau Ibu bersedia, saya akan menyiapkan alatnya ya, Bu. Baik Ibu, alat-alatnya sudah siap. Alangkah baiknya sebelum melakukan tindakan, mari kita bersama baca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Saya periksa ininya dulu ya Ibu. Bentar ya Bu. Ya. Sebelumnya apakah Ibu bisa duduk? Kalau begitu Ibu duduk ya. Ini saya bantu. Kakinya diluruskan dan duduknya nanti tegak ya Bu. Ya, terus. Ibu punten ya, dipasang emas terlebih dahulu. Ibu, kita mulai ya tindakannya. Nanti Ibu tarik nafas dalam sebanyak 3 kali. Kemudian nanti ditarikan yang ketiga, Ibu keluarkan nafas sambil Ibu batuk. Nanti badannya agak condong ke depan ya Bu. Mari kita mulai. Tarik nafas dalam-dalam. Buang. Tarik nafas. Buang. Tarik nafas. Ibu batuk dengan keras. Selesai ya Bu, sini. Saya simpan. Penting ya Ibu. Saya periksa lagi tinggi napasnya ya Bu. Saya rapikan kembali ya Bu. Saya bantu Ibu untuk tiduran lagi. Tindakan sudah selesai ya Bu, mari kita membaca hamdalah. Baik, nanti saya akan datang ke sini lagi di jam
satu untuk memberikan ibu obat ya. Kalau begitu saya permisi, selamat siang.